нилъер Дагъистаналда цо-цо росор, цо-цо районалда цо-цогӀаги чи вугил история хъвалев. Гъов хъвалел рукӀинчӀелани, гъов Шамил имамасул дов магъазиги, додинал тӀахьалги нилъехъе кин щвелел рукӀарал? Гьединлъидал гьаб Дилимазул росоги имамасе, имам жакъа вукӀаравани, гьесие рагьараб росолъун рикӀкӀунеб буго дица гьабха. Мисалалъеги бицина, цо пулана росо, росдал цӀар бицинаро дица, цоги мажлисалдаги бицун букӀана гъоб. Имам росулъе вачӀараб мехалъ, мун сабаблъун жеде гьаб квалквал, гӀакъуба кида лъезегӀан букӀинебилаги абун, имамасул чол чӀолохъ туркӀизабун буго цо чияс. Цо росулъ. Дица гъо росоги лъала дида, гъоб тухумги лъала дида, дица бицинаро нужеда гъоб. Щай, квеша жо бицине бегьуларо. Гъоб росдада лъани гӀела гъоб. Гьанже дица гъоб щай гъодин цӀехара, дица гьагъасул нас